Wakatano wa matukũ 20, mweinĩ wa 6, mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Ruto na Raila kũkathĩĩa silikalĩ ya broad-based. Gachagua aithingĩla Ruto 2027 no enũka. Seneta Cherargei kũkũlya silikalĩ ĩkũne mũũngũ maandamano ma matukũ 25 mwei ũũ ma Gen Z. Silikalĩ ya Masakũ kwĩkĩa mawalany'o kũthũkũma kwa vakuvĩ na sivitalĩ sya kĩmbene kwaĩlya ũiiti. Na silanga watho wake wĩenda mwaka ũngĩ ũmwe ũminũkĩlw'e kumanwa na kaũ wa Russia na Ukraine. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndinda, no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto nĩwakathĩĩa silikalĩ ya vamwe ĩla maseũvĩtye na ndongoi ya ODM Raila Odinga, aiweta silikalĩ nĩ ĩmwe na vai mũndũ wĩ nza kana nthĩnĩ wa silikalĩ. Nake Raila Odinga nĩwaweta kana nĩmaminie kwĩkĩa saii ya wĩw'ano wa kũthũkũma vamwe na UDA, aiweta no mathũkũma ĩmwe kwa ũseo wa mwene nthĩ kavindanĩ kau. Nayo ndongoi ya kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwavũthĩĩsya vanene ĩtambya ya President William Ruto vamwe na mbunge kũkwatĩanĩa na kũmũng'uthũla kuma ũtongoinĩ, aiweta waĩ mũvango wa kwenda kwonzya kĩsio kyake kĩmaendeeo. Ona wĩ o vo, Gachagua nĩwathingĩlĩla Ruto nĩ president wa term ũmwe. Steve Mwema nĩwakũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Seneta Cherargei eweta maandamano kana kyathĩ kya kũlilikana matukũ 25 ma mwei ũũ wa 6, ila ivangĩthĩtw'e nĩ ũlei na mũika wa Gen Z kyumwa kĩĩ kyũkĩte, syĩ na vata nĩkwĩthĩwa ateti ana nĩmo mena wendi wa kũvulũka ũmwe wa silikalĩ, na ii syonthe iyaĩle kwĩtĩkĩlw'a. The intention of having demonstrations or the intention of commemorating in a way has been hijacked by parochial, selfish political interest of few individuals in this country who don't want peace in Kenya. So anybody who want to revive next week any intention of reincarnating or coming up back on the streets, they will be just doing it purely for political reasons and for political expedience. And we are aware there are politicians where their careers are dead, and they want to use this event to do political resurrection, and which we will not allow them to do. Ĩngĩ Cherargei eweta maandamano aa maina ũtethyo ona ũmwe kwa amũika ma Gen Z, vala vandũ vake walũmĩlĩlya amũika nĩmaĩle kwĩyũmbany'a ũndũ vaĩlĩte kwĩkũny'a na ĩseso ya ũnyuvani ũũ ũkĩte wa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. So I think I would want to urge the young people, wherever they are, whether they demonstrate a million times, it will not bring any meaningful change in the society. The only way, if they want to bring a meaningful change, is they should demonstrate by taking a voter's card and a national identity card, so that when elections of 2027 come, they can make their decision at the ballot. Because if you want to do any regime change in this country or any change, there is a democratic process, and democratic process is by voting. Seneta ũũ wa Nandi nĩwaweta kana finance bill ĩla ĩvĩtũkĩthiw'e nĩ mbunge ya mwaka ũũ oyu nĩ nzeo na yĩi na koti imbya. In any case, even the finance bill that was just passed the other day, all the punitive clauses were removed, and this is one of the progressive finance bill of 2025 that has been passed, and Parliament has listened to the concerns and exemptions and reservations of Kenyans on the issue of Finance Bill 2025, even on the aspect where KRA had requested to look into even personal data while they are collecting the revenue or taxes, were removed in the Committee of the Whole in the Finance Bill. Seneta Cherargei nĩwongela kũweta silikalĩ nĩyanĩĩtye maũndũ maingĩ ma kũĩkĩĩthya ũtongoi mwaĩlu silikalĩnĩ, kũseũvya myanya ya mawĩa kwa mũika, o ũndũ ũmwe na kwaĩlya ũkwati woo. I know the police, going by the previous demonstration, they should disallow. Let the young people continue. I think the government has done. Now we have the Hustler Fund that is funding most of the youth programs, the university funding model, the intention of inculcating and incorporating young people into the meaningful and gainful employment. Even as we talk, in conclusion, personally, I have sponsored a motion on the Public Service Commission interns. And most of those interns are young people, where I'm recommending that we need to increase the stipends of 15,000 to 30,000 given to young people. And even through the Hustler Fund, we now have Nyota Fund, which is being used by the young people to do startup businesses. We have passed the startup bill, where we are proposing for tax holiday to most of the youthful enterprises. So there is a lot that we have done that the Gen Zs should not go back to the streets, because most of the things we have resolved. Kuma va mũsyĩ Nairobi, ndĩlivotea Vilingi wa Maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩtũkwĩta wekeo nũndũ wa maũvĩtũkanu asu, na ĩndĩ ndiũnengeleelya maũvoo asu amina ũnengelelwa nĩ mwandĩki witũ Benjamin Mwaka, nĩ kana seneta wa Nandi Samson Cherargei nĩwenda silikalĩ ĩkũne mũũngũ maandamano kana mĩvango na ĩmwe ya kũvangĩthya kyathĩ kya kũlilikana matukũ 25 mwei wa thanthatũ, mũthenya ũla amũika ma Gen Z maandamanie nginya myakonĩ ya mbunge, na aingĩ moo mooawa nĩ maovisaa ma volisi. Aiweta yĩĩ nĩ ĩvango ĩvuku ya ateti ma ũlei kwĩsiũũkya kĩũteti kwĩsĩla kwingĩanĩsya amũika na silikalĩ nĩ kana kwĩyaka kĩũteti kwĩsĩla kũomboa silikalĩ. Cherargei nĩwaweta maandamano aa ma Gen Z nĩ wĩa wa mana vala wathuthya amũika vandũ vake mose ivande na kadi sya kũkũna kura nĩ kana kwĩkĩa maũvĩndũku ala mekwenda ma kĩũtongoi ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte wa 2027. Twĩsonga na mbee nĩ kana ũmbano wa ene nthĩ ũla wĩtĩtwe nĩ mũnini wa County Commissioner wa kaunti ya Kitui, ACC John Gathongo, kĩsionĩ kya Kithimula kwa Mũtonga, ĩla nĩ Kitui West, nĩwatilĩlwa katĩ ĩtina wa ithokoo kumĩla katĩ wa ekali na athoosya ma kĩthangathĩ kĩsionĩ kĩĩ, vala kĩeleelo kya ũmbano ũũ kĩkũmantha ũsũngĩo wa kũtw'a kũkonya ũtavi na ũthoosya wa kĩthangathĩ. Ene nthĩ ala meũleana vanene na ũtavi wa kĩthangathĩ kĩĩ mailasimĩka kũthi na kũtia ũtw'ĩo ũtanamba umw'a. Aineena ĩtina wa kĩko kĩĩ, ACC Gathongo nĩwavũthĩĩsya na kũweta kana kĩla mwene nthĩ e ungu wa mĩao. Aiweta vai mũndũ ũkũsiĩĩwa kũmantha mũkate wa kĩla mũthenya, ĩndĩ aatĩĩe mĩao. Onesmus Kyalo e ũmbanonĩ ũsu. So ni vyema sisi wote tusikizane. Ũmbano wa kũmantha ũsũngĩo wa monyungunyĩsyo ma amwe ma ene nthĩ kuma kĩsionĩ kya kwa Mumo, kĩla kĩ Kĩthumula kwa Mũtonga, Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, na ũla ũmbanĩtwe nĩ mũtetheesya wa County Commissioner Kĩthumula kwa Mũtonga John Kathongo, nĩwathela vate mawĩw'ano. Ũmbano ũũ wĩkomanĩte atavi, athoosya ma kĩthangathĩ vamwe na ene nthĩ ma kuma kwa Mumo, na ala nĩmo meũlalamĩkĩa ũtavi wa kĩthangathĩ. Ene nthĩ a kuma ngalĩko syonthe nĩmanengwa mwanya meyĩelesye no kana kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa wa mathĩna asu. Vala vethĩwa na mwĩkanĩsyo wa ndeto, vala ene nthĩ ma kuma kwa Mumo mooneka me na ũthatu na kwenda atavi ma kĩthangathĩ mavinyĩwe na maikanengwe mwanya wa ũtava kĩthangathĩ ũsĩnĩ wa Kaui. Ũkw'o ndi mũndũ wa vano maiki, ũkwenda kwasya nĩ vano maiki. Nĩ mwene nthĩ. Nĩ mwene nthĩ. Nĩ mwene nthĩ. Yĩ. Ĩthukĩĩsye. Nĩmambĩw'a. Kwĩanana na ACC, nĩwaweta kana no mũvaka ethukĩĩsye kĩla ngalĩko no kana kũmantha ũsũngĩo vala mooneka mate kwenda atavi na athoosya ma kĩthangathĩ manengwa mwanya meyĩelesye ũndũ methĩĩtwe maitwaĩĩsya ĩseso yĩu, na ũmwe kwa ũmwe mambĩĩsya umaalũka ũmbanonĩ ũsu na kũthi kũseũvya ũmbano woo ũtee na kwambĩĩsya kwĩkĩsya ndeto. ACC ũsu endee na ũneena na ala watiwa namo nthĩnĩ wa ũmbano ũsu. Naona kuna mkutano hapa. Mkutano wangu iko hapa. Kwa hivyo, SCC nĩwaweta kana kĩla mwene nthĩ ena ũthei wa kwĩka ũndũ ũkwenda, ĩndĩ ungu wa mĩao ĩweta kana ena kĩanda kya kũnenga ũsesei kĩla ũmwe, vala waweta ene nthĩ asu matia mũkutano wake nũkũmantha mũthenya ũngĩ na kũthi kũtwaĩĩsya mũkutano no kana manthe ũsũngĩo wa mathĩna aa. Kwĩanana na mũũngamĩi ũla ũũngamĩe mbũsĩ ila syĩthĩĩtwe syĩtavwa kĩthangathĩ kauntinĩ ya Kitui, Benjamin Mwanzĩa, nĩwaweta kana kĩkundi kĩla kĩnengetwe ũthei ungu wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kĩtwaĩĩsye ũtavi wa kĩthangathĩ kĩsionĩ kĩĩ nĩ kĩla kya kĩkwamo, na vala ene nthĩ namo makwoneka makwenda kĩkundi kĩu kĩvunzw'e mateũnengane itumi sya nĩkĩ kĩkundi kĩĩ kyaĩle kũvunzw'a. Ũmũnthĩ twĩ vaa twasya atĩĩ, nĩtwavunzya kĩndũ kĩtawa kĩkwamo. Nĩtwavunzya na nĩtwaleana na kĩkwamo. Na site group ĩla ĩneeneaa kĩthangathĩ vano nĩ ya kĩkwamo. So, nũndũ nĩ vaa ta chairman wa Tivary Basin, ĩla ũngamĩe kĩthangathĩ kya Kitui, naĩle kweteelwa nĩ kĩla tũmũelesye, makũlyo makũlyo maseo, maelesye thĩna wa kĩthangathĩ nĩ mwaũ, impact ĩla yĩ vano ĩkũaffect andũ ma Kwamũmo nĩ myaũ, nĩ kenda nookĩla nĩsũngĩe kĩla kyaĩlĩte. Nĩ vaa ta chairman wa Athi River Basin, na kĩkwamo nĩ one of my site group katika maũndũ ma kĩthangathĩ katika Athi River Basin. Ũmbano ũũ nĩwalalaka vanene ekali ma kĩsio kĩĩ na kwoneka manenge ndaĩa mbũthũ ũmbano wa mũnene woo wa ũsesei, kĩndũ kĩla kĩete mokũlyo nĩkĩ ene nthĩ aa matia ũmbano wa SCC, makivu na anini moo ala mevikĩte kĩsionĩ kĩĩ no kana kũmantha ũsũngĩo wa mathĩna ala methĩĩtwe mailalamĩkĩa. Mengine tutafanya na tutafanyia mahali tutaona inafaa tufanyie, tuendelee kujadiliana kuhusu mambo yale ambayo inafaa kushughulikiwa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ngwatanĩo ya ene ngalĩ sya matatũ ya Letwa, ĩla nĩ Lower Eastern Transporters Welfare Association, nĩenda andũ ala methĩĩtwe mayũngama kona syĩ kĩvathũkany'o ũtee wa lelũ mavetangwe na vandũ vake maovisaa ma inspectorate meĩthĩwa maithũkũma wĩa ũũ kwa kĩla maiweta kana andũ asu methĩĩtwe maithũkũma ũvathũkanu na mĩao. Na ĩngĩ nĩ kana kwĩanĩsya watho wa ngavana wa kũtetheesya amũika kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Ngwatanĩo ĩĩ nĩyaelesya kũthũkũma kwa vakuvĩ na ngavana wa kaunti ya Masakũ na kũĩkĩĩthya amũika ala me kĩwanzanĩ kya mbasi kya Masakũ nĩkyanewa amũika ala mathũkũmĩaa kĩwanzanĩ kĩu na kũvetwa mokonĩ ma imwe sya itonga ila syĩthĩĩtwe iyĩũngamĩa ũthũkũmi wakyo. Daniel Mwongela nĩ mũandĩki wa maũvoo. Na kwĩsĩla kwĩ mwene kĩvĩla woo Duncan Mbithi Masai, nĩmaelesya kana maseũvisye ngwatanĩo ĩno ya Letwa ĩtina wa kwĩthĩa ngwatanĩo ĩla manaĩ mbeenĩ ĩna ũũngamĩu ũte mwaĩlu, vala yu maelesya kana nĩmekũendeea ũthũkũma ungu wa ngwatanĩo ĩno ya Letwa na kũthũkũma kwa vakuvĩ na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ungu wa ũtongoi wake Mwandu Wavinya Ndeti. Twĩ na ũtanu ũmũnthĩ nĩtwethwa na ũmbano kũya kwa transport, ũmbano ũla ũ touch maũndũ maitũ ma ũkui, nũndũ ve nguluvu ĩmwe ĩkatisye kwĩyosa ta yo superior vaa katika kĩwanza kya Masakũ. Na kĩla ngwenda kĩmanyĩke nĩ kana ithyĩ tĩnatoa, tĩnenthaa katika association ĩsu yĩtawa Letwa Mamoa, na yu ĩla tĩnesie kũatĩĩa tethĩa ĩ Mamoa yĩtongoew'e na andũ mate mĩtokaa, ve andũ mevo mate mĩtokaa. Na ndũ ũndũ ũtonya ethwa ũtongoesye andũ ma mĩtokaa ũte mĩtokaa. Na ĩla tũkie tamanya kĩu, ithyĩ tauma na takwata nzĩa tathi, na tathi ta form association ĩngĩ yitũ ĩkwĩtwa Letwa. Na kĩla tĩenda ũtavya county government ya Masakũ, ithyĩ tĩ ĩtina wayo na tĩthũkũmaa tĩ ĩtina wa silikalĩ ĩla yĩũngamĩwe nĩ Wavinya wa Ndeti. Na Wavinya nĩ kĩveti kĩ ndaĩa mũno na ĩkĩthukĩĩasya andũ. Tĩmwĩa kana yu nũndũ vaa ithyĩ nĩtĩaanie, tĩ elĩ, kwĩna Letwa na kwĩna Mamoa. A recognize entity isu syonthe ta tĩũthũkũmĩa vaa Masakũ, na tĩ ma vaa Masakũ. Ithyĩ ona i recognize Mamoa, ithyĩ tĩina thĩna. Lakini ũndũ ũkũ recognize Mamoa, atũ recognize. Woo ĩvindanĩ nĩmenda ene nthĩ ala maũngamĩtwe kũna kũndũ kwosanasya koti na kũna ngalĩ visa mavetangwe, na vaitũmĩwa maovisa ma inspectorate ala matonya ũthũkũma ene nthĩ mate kũekea ngalĩ ona ĩmwe. Ĩngĩ maikũlya ũũngamĩi wa kyoo kĩla kĩ vaa kĩwanzanĩ kya bus ũsenzw'e, ũndũ wĩthĩĩtwe ndũtetheesya andũ ma mũika aingĩ ala me kĩwanzanĩ kyu mate na mawĩa. Na nũndũ nĩmanengiwe kyoo kĩĩa, ithyĩ tĩ aseo na mũsimamo witũ no ũmwe. Ĩla tĩnaĩ na ngavana anaisye kyoo kĩnewe youth. Ithyĩ tĩũngamĩte kĩnewe youth kana kĩnewe athũkũmi ala matũaa vaa stage. Vaa tĩ na makanga maingĩ mũno matũaa vaa stage, na nĩmatonya o kũũngamĩa kyoo kĩĩa. Ve na athũkũmi maitũ me vaa meũsomethya syana, mena mbaka syana syĩ university, na maĩvaa fees, na makew'a pinji ĩla maĩvaa. Yu tĩasya, either netha kĩu newa youth, kĩnewe aũme aa me vaa kwitũ stage, nũndũ no matonya ũmanage. Na kĩla kĩngĩ, ithyĩ tanengane mbaka wa kwambĩlĩĩlya. Wa kwambĩlĩĩlya, aũme asu maendeea na ĩndwa maimani kyoo kĩya, tĩkaete athũkũmi aa maitũ me vaa stage. Makanga aa maitũ maima mamaumye, matiwe maimani kyoo. Nũndũ kyoo kĩya no kũuta kĩw'ũ na tissue. Full stop. Kĩinĩte experience ĩngĩ mbingĩ. Kyoo kĩu chairman waweta, tienda ũnengwe empower youth. Youth na athũkũmi aa me kĩwanzanĩ maina capacity na andũ ma mĩtokaa. Ithyĩ ene mĩtokaa twĩna capacity ka mbesa sitũ, lakini andũ aa aingĩ me vaa kĩwanzanĩ maina wĩa. Manewe kyoo kĩ marani na proceeds ila makendaa maikwata kuma vu makaitũmĩa ikundinĩ syoo. Na tyaema ĩkũu, nĩtũtangaasa syamĩta kĩvu. Ithyĩ twaletwa twĩna capacity ka kwete tissue, twĩna capacity ka kwete kĩw'ũ, nĩ kenda kyoo kyu kambonekane free, ti organize ũndũ kĩũthũkũma. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya bus, kauntinĩ ya Masakũ. Mbaĩ ya Kamba ĩla ĩkalaa kauntinĩ ya Kilifi nĩyaseũvya kana ta nzĩa ĩmwe ya kwongelanga ũkolany'a wa koti kauntinĩ ya Kitui, ekali ma location ya Imba, wodinĩ ya Nguni, Mwingi Central, mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa silikalĩ ya Kitui ungu wa mũvĩa wa ũtandĩthya kũvingũa mũthenya wa soko ya ĩvosya ĩla ĩkethĩawa mũthenyanĩ wa Wakatano, vala yu wodi ĩĩ ya Nguni na ĩla nĩ ĩmwe katĩ ya wodi ila nene vyũ kauntinĩ ya Kitui syĩkwĩthĩwa syĩ katĩ wa masoko atano. Maiweta kĩĩ nĩkĩũtetheesya silikalĩ kwendeesya ũkolany'a wa koti kauntinĩ ĩsu ya Kitui, o ũndũ ũmwe na kwendeesya ũtandĩthya. Lina Mosangi na ĩlivoti. Officially open. Matongoesyo nĩ MCA wa kĩsio kĩĩ kya Nguni Jeremiah Mutua. Ene nzĩa nĩmatũngĩa mũvea mũvĩa wa ũtandĩthya kauntinĩ ya Kitui ungu wa Ngavana Julius Makau Malombe, na ũla maathana kũkwata mbau soko ũũ no kenda wĩane na kũkĩlya ũkwati kĩsionĩ kĩĩ. Nĩ kana soko ũũ wavikie kwendeea, nyie ta MCA wa Nguni, nenda kwasya soko vamwe na komitii ĩla yasakũa nũndũ chairman e vaa, nĩtũũkwata kw'oko, nĩkwĩthĩa area nĩtũĩmaa ndengũ, mboso, mbemba, watermelon, na ingĩ ĩteta sya mbũi na ng'ombe, na kĩla kĩndũ kyonthe kĩtwawa sokonĩ. Area ĩna ũthwii mwingĩ. Twenda kwasya kana soko ndũkwana. Ũtanu mwingĩ mũno mũthenya wa ũmũnthĩ, nũndũ wa kwĩthĩwa soko nĩkwendeea. Na nĩsĩ kana ũu tũkũthũkũma tũmwe nĩ MCA, nĩtũkwendeea na tũmĩkwata kw'oko vamwe na kamiti yakwa. Tũkwate na MCA vamwe na gavana, na onthe ala matũmwa nĩ gavana, nĩ kana wĩse kwĩthĩa soko nĩendeea, na nĩtwethĩa twakwata maendeeo katika area ĩno ya Nguni, hasa vaa Ĩvusya, kwĩkala ta kũla kũngĩ. Nĩ vala meũthuthya isio ingĩ sya wodi ii na mbeange mavikie kũkwata soko ũũ mbau. O ta ũu maweta vata wa kwĩthĩa na mataa sokonĩ ũũ no kenda kũtandĩthasya mũvaka masaa ma mawĩoo. Ĩngĩ, twenda kwasya kana soko ndũkwana. Na ĩngĩ tũũthokya location ila ingĩ, location wa Ũkasĩ, wa Mbovu, wa Mwasuma, wa Mathiakanĩ. Mũthenya witũ wa soko nĩ Yumaa. Ũkai tũtũnye ũla ũndũ tũkaa ngalĩ ĩngĩ. Nĩtwendaa Ũkasĩ, nĩtwendaa Kasteni, nĩtwendaa Nguni. Nũndũ soko wĩ wodinĩ yitũ, nĩtwamũthokya mũke mũtũnyae kũu kwitũ mũthenya wa Yumaa. Ala me side ya Yatwa na area ĩngĩ ya Nũũ ward, o na enyu mũtũmĩaa lelũ ũũ kũthi Nguni, nĩtwamũthokya nĩ kana mũke tũtũnyae. Twendaa vata mũno, nĩnathooasya mbũi na ng'ombe. Naendaa Nguni na Ũkasĩ na Nũũ. Ĩndĩ ngaete vakuvĩ yu, nĩ na myaka mbingĩ ndiĩtransifataa kũthi vaasa. Mũvea mũno. Ĩngĩ nasya kana mũthenya ũsu wa Yumaa wa ndũnyũ, nĩngwona kwa vinya wa Ngai tũkatesaa mũno, nĩkwĩthĩwa ũkethĩwa na wingĩ wa andũ, andũ meelea kũya, meelea kũnyw'a, nĩkwona tũkata mũno na tũkathoosya, na athoi tũkwona makoka kwa wingĩ. Nthĩ yu nĩtũkwete mbaa matunda, kũu kwitũ kwĩ matunda, nĩtũvandaa mboka, manyanya, na tũũvandwa na mawatermelon. Kũu tũkwete mboka kwa wingĩ, sokonĩ witũ wa Ĩvusya, nĩtwaũnenevya, twaũngũroo. Mataa mekwenda mbesa mbingĩ, nũndũ nĩ repair. Nĩ sawa sawa. Lakini within the course of this financial year, ĩtũkwata mataa ĩtũsovya. Ningĩ tene, ĩla tũkwĩtha tũnena ũvoo wa 24 hour economy. We, kwanza, kusya nesa ũtukũ, vateta nesa, kũu aĩ tũsovya. Ethĩa ve kĩndũ kĩkwĩthwa kya mbee nĩ public toilet in Ĩvusya market. Amũika namo maweta kana mũvea wa ũkuita wakwatwa mbau vanene, na vala atandĩthya ma mota sya bodaboda meũweta ta ũunĩko mũnene mũno kwoo. Nyana ũmũnthĩ wa ĩvũũsya. Kwoou nĩtwatũnga mũvea mũnene na nĩtwasya wata kũsinzya ũnasya nũkwona kivikivi kũla tũkwatie ngereji kũũ ũla kwĩna ngũa sya ũtewa, na ithyĩ twakwata faida ta mwana youth wa ĩvũũsya. Nĩtwakwata faida wa soko kũka vakuvĩ, kũkota ndengũ sitũ na mbũi sitũ vakuvĩ, na nĩtũkwasya nĩ mũvea. Tũkua andũ kuma Ngũnĩ, Kasiteni, Ũkasĩ, na Yatwa, tũmaete vaa, makũka ũthũkũma biashara syoo vaa. Kuma vaa sokonĩ wa Ĩvũũsya wodinĩ ya Ngũnĩ Mwingĩ ya Katĩ, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Wĩ mokonĩ meva? Maũvoo asu ma Lina Mũsangi nĩmo maũtetwa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini. Endeea kumya mawoni maku kũkonya maũvoo maitũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya Facebook Mũtongoi TV na kwĩsĩla YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official na kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Sebastian Paul akasya, "Hii ni blood-based government wala sio broad-based government. Hashtag Ruto must go." Ũsu nĩ woni wake Sebastian Paul. Kwoou naku, endeea kumya mawoni maku kũkonya maũvoo maitũ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsuma. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa, nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ. Ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinda. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasye, nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua, kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano nĩ Wote Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 16 mwei wa 6 twĩ Makĩndũ New Sky Go Shops, kũthengeanĩa na Police Post, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, lelũnĩ wa kũthi Wote. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 9 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 20 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 21 twĩ Ilovi Mũlolongo, kũthengeana na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442 255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti nĩyĩkĩĩte maũlany'o maĩlu kũthũkũma kwa vakuvĩ na sivitalĩ sya kĩmbene kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmakwata ũiiti kwa nzĩa mbaĩlu. Ũũ nĩ kwĩanana na mũũngamĩi mũnene wa wodi syonthe sub-kaũntĩnĩ ya Matũngũlũ, Cosmas Ngũla Masesi, vala nthĩnĩ wa ũtũmani wa minista mũvĩanĩ wa ũiiti kaũntĩnĩ ĩsu, Justus Kasivu, wa kũsiĩĩa kũvingũwa kwa sivitalĩ wa The Tala Hospital kũya Matũngũlũ. Ũũngamĩi wa sivitalĩ ũtongoew'e nĩ Ndakĩtalĩ Emmanuel Nyenze nĩwaweta kana nĩmeyũmbanĩtye kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ ndananyamaaw'a nĩ kadi kana mawalany'o ala matetheesya ene nthĩ kũĩva ndĩvi sya ũiiti. Silikalĩ ya Masakũ nĩkũthokya mũno andũ onthe, investors in all fields, na tũimanenga environment ĩla conducive, kwĩthĩwa na wĩa woo wĩ laisi, na ĩndĩ ona tũitetheanĩsya o kũandũ the community nũndũ resources will never be enough. Kwoou ĩla kwethwa na ũvuvyo wa kĩndũ ngalĩko ĩno, ũkethĩla no matĩko ngalĩko ĩla ĩngĩ, na ĩndĩ tũima support mũno kwa nzĩa syonthe, nũndũ at the end of the day we are serving the same person. Ũla tũserve no ũmwe ũla wa Masakũ, wa Matũngũlũ, na ĩndĩ ũima wa mwĩĩ nĩwĩthaa wĩ mũseo mũno vyũ wa syĩndũ syonthe. Kwoou ithyĩ twĩĩw'a mũyo twa approach these ene Tala Hospital nũndũ wa woni woo mũseo, na ĩndĩ mũno kwenda kũinvest Masakũ na hasa hasa Matũngũlũ. Nĩtweew'a maũndũ, this is a source of income to the county government, na ĩndĩ kwa nzĩa yoyote twetha twĩ ũndũ wa masupport investors onthe, ĩthĩle imeew'a environment nzeo nthĩnĩ ya wĩkali ũũ wa county ya Masakũ. Na ĩndĩ nũndũ wa, of course, population na numbers vaa syĩndũ sya ĩũlũ, nĩtha na ma encourage kana ũseo makavisit andũ ma Kenya, because this road is a national government road. Makaneenany'a kethĩa no mekĩwa bumps vaa nũndũ wa kũola mbanga. It's a busy road, na ĩla vongelwa ĩndĩ kĩndũ kya mũthemba ũna ĩvetha vayũkanga. Nũseo mũno vyũ kethĩa na bumps sya kũolanga ĩndĩ speed. Ĩthĩle kwa ĩvinda yonthe no nginya twĩthĩwe twĩ proactive. Sivitalĩ ĩno yĩna mĩvango mĩseo mũno kwondũ wa ene nthĩ ma kĩlio kya Tala na ngalĩko ila syĩ karibu na Tala, nthĩnĩ wa ũtetheesya ene nthĩ. Maũndũ ala twĩ namo vaa nũndũ twĩthĩĩtwe ndĩna services mbingĩ ta inpatient, maternity care, CT scan na inpatient na operations. Mĩvango ĩla twĩkĩte nĩ kana twĩenda wĩsĩthĩa andũ onthe me na mbesa kana mate na mbesa nĩmatonya ũtetheka kwĩsĩla mĩvangonĩ ta insurance ta SHA na insurance ila ingĩ. Ĩtĩthĩĩtwe twĩ na uhusiano na county government na andũ ala angĩ me ndongo ila ingĩ, ĩsĩthĩa nĩteetha na mĩvango mĩseo ya andũ matonya kwĩtha matonya ũtetheka. Saa 3:30 nĩngwĩthĩwa ndĩsyokethya tũnengelye maũvoo ala tũkombanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ. Sharon Ndinda no andethesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Betty wa Mwania.